Sobota jutrznia, warsztaty muzyki niezwykłej. Hymn. Na swojej dłoni złożyłeś nas wszystkich, własne stworzenie i rąk swoich dzieło. Spoglądasz na nas z troskliwą miłością, Boże i Ojcze. I po wszystkich zwrotkach. Amen. I antyfona pierwsza. Dobrze jest śpiewać Twojemu imieniu najwyższy, rano głosić Twoją łaskawość. Dobrze jest dziękować Panu, śpiewać Twojemu imieniu najwyższy, rano głosić łaskawość Twoją, a wierność Twoją nocami na harfie dziesięciostrunnej i lirze, pieśnią przy dźwiękach cytry. Antyfona druga w tonie czwartym B. Dam wam serce nowe i nowego ducha tchnę w wasze wnętrze. Wezmę was spośród ludów, zgromadzę was ze wszystkich krajów i przywiodę z powrotem do waszej ziemi. Pokropię was czystą wodą i staniecie się czyści. Obmyję was z wszelkiej nieczystości i z waszego bałwochwalstwa. Dam wam serce nowe i nowego ducha tchnę w wasze wnętrze. I antyfona trzecia w tonie pierwszym, zakończenie drugie. Usta dzieci i niemowląt oddają ci chwałę, Panie. O Panie, nasz Panie, jak przedziwne jest Twoje imię na całej ziemi. Tyś swój majestat wyniósł nad niebiosa. Sprawiłeś, że na przekór Twoim przeciwnikom usta dzieci i niemowląt oddają Ci chwałę. Aby poskromić nieprzyjaciela i wroga, gdy patrzę na Twe niebo, dzieło palców Twoich, na księżyc i gwiazdy, któreś Ty utwierdził. I antyfona do pieśni Zachariasza. Skieruj, Panie, nasze kroki na drogę pokoju. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół,
i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą.